Oh mayo, sejeng ma orang danang Dubai sih sejeng mayo. Oh mayo, orang dah macam bayi sejeng ma. Oh mayo. Sini buku Bajanti de Burma je obo haike langma je ari mani tauni bagai ari kha bini buma bufa chongbai koglamni bisingtei norokno detail phunuknai norokno mangpli hingke kaki bobo haike norok party mung party kha o salo party kha kisa sagat Budbar dina mohayeng ogothana Bujak mani tamni bagai putla ni bagai na cheng bujago bucu ni bagai bo putla bo Siddi drak oko drak rok siddi rok aboni putla po ani jaga wo bo phobo sabo phobo awancha unupom uruina das uruina ni besala tamni bagai ni jaga phobo ani jaga wo police rok deli kasa payu borong no mohai hamya phalong ke ba police rok kasa wong ke ba ani jaga wo phop kana ang busia ba o ani jaga wa khagrei na wa khak poroda thangjaka aboni bagai cheng bujago cheng busia wa sai bajani kode phai nai bu phai mani ba mathalmaya cheng bo bujana hinai khakaya cheng busia ba cheno bu phai mani tamni bagai norok o hawa khagre kha bo mo ba ani jaga hinai basa jela mangnai tong ma ba nok thai rok phano tangana norok phano tangana hinai nai hawa khagre wo uko ga hawa khagre tini bini putla mane norja kha obono mane norja go hni khana oi tension jagai nong buphaikia go buphaimani logi ta mungkha buphaimani loge buphai kha tone khorop sangro buma bosano Bajanti bai angno bumano bunai rok hojuna bunai rok ke bupa besa uloke bihik chong rok phayo la thakono makoto matei na ulokro sudi phaikia na borong phaija no kaisa no borong phayo bahaki buphaikia nong buphaika bure rok bahai no bukhna rok phui phaika la tharok bai tok phaika bokhro rogo cheno tok phai na ko kha jeng bupa besa bocheno leng reja kaphik jala thirja ani angsa jeng no to waise arono patap sakhi kalai bohoro kasire bai je gothnang puro tai kebo nuknai rok kurja mana khani rok nong nuknai kore bajar thangbai kha wanjei rok simi nukchiwo ato phano borong bo phaiya mana khlaiya jeng buma bosano makhogoi thangai nai haikeno thangai nai sirigai nai phai doctor talangai thangkhata cheno doctor talang mani yaglo bom haike bini langma chokka salbusuni doctor thangka phunukha mela gorob talangkha 3 din tangai nai phailai nai siljaro talangai mas kaisa moton kisa hama haingkha thei hamya khibai operation khlai mani uloke haino hai bohok dupiwo bohok duya thei hamya jome phi bising da sokha saimalia hamlia bodle hamna hinai khaka mani parikha ro phinai hinai tong subdara porjoko college pore jangno college porja ini besa khorop tong ani besa bere masa no chalamang nai tongo hi ani gana masa tikaisa kajar tongo borong bono langmar le boro choka bini langma choma khe jibi tepa ko wo cancer doctor bisa khamno go na ke chomani ya golo nung bobo hai ni wan chuka bo ki bujagai da ob hai ki langma chokana na ki tam bobo hai angba front theke no oko mok jak ba bujagai no thangkha ni khaka khatang bo bunai rong nang kes roi jang no doctor theke kes choli jang no bomo hai kha bujak nai ro ani bunai rok no ro rom rom kha romai nai koi din to nai kha gapni pore yokha yogai phailai kha jima basa wei nai tabu tam khe khalai ka cheng bo yang basa bo thiyung khe ba cheng bo thangmale himalaya bahajane kha abole silia cheng nor khani buja ko na bo ma basa no cheng tinjana no tong bata song kare no ekdom last ke lengri buja lengri buja kha ma khogoi ma thangsiwo asekhe buja kha cheng o cheng khorok tham no tong o bata song khe kare buchu thiyo hinai nang dolong o tong kaisa bu phani jaga o kaisa tong yo rong malawo rong malan sei phailai mani ni bumu ani bumung ke kosaila debarma mungkin ni lagi ni belum na kakak neng le buat jaga tongo kot ang gotna ke bazar ke phalina ke phayana nang ke phalan thang atino bazar bazar
Enggak arpore fine nogok dia koros tu fine fajan khana mon khana ko golo bazar tai tai sela ei ar gono golung joka arbo bazar gono ko wala ja enggak ko wala wala tong ha tolao tu fajan kun koros tu liya Haitam fine nogo to ko thanga ne noma bojak borok ko Himalaya paran borok khebe kya paran borok hasbara te gere de je Bajri ko doctor ko mo phone lagya na doctor tla kha hanya ko buri dari ko melagor thana ko buri roka hospital ga Mani pore jibi sang kham nogo thangi lang ma chaka mal bugi jibi ne ta bu ka ban basa buri jo hata ko na kedang tabuk je nini besa ma ki lang ma chomani bising tai nang tam bo hai tabu justice na ang to musung da ne bono hoto phaji order hoto sara jibon jel ko khalani musung do ane bakha khamu jung tabu saburi Toksa thongani thingcharnya ka thongba ha nini bumo anung bosondo dabruma nengke bini tam kalai ang bundara bindara na bung tam an bunga sonjo dabroma nengla ogo thanani chalo biango kumai to ang ogotaran salo ang tongma ke ang family tine rongmala tongyam babun jagota angke ang samia borok bujangmani tama ase bisa ang bo samia hasamma bakisa angke phun bo khaine ke phun kre ola bujagai painai gothanangai painai se hospital klai project apro sang khnau mahai nin ma painin bahnajak mahai hospital ta de phadi ni se ang family ni borokno tei painai aguni se painai se apro saimano mahai gothena je ngukha nanya tabu nini hanok je Bajanti de Burma omsug rung srungnai kereng ekdom khela dula bo kereng hani khnao hai ka bini je sago je bo musungmani police rok bo sujangnani nei buskango exam bo mar liya keneng tabu nini ba hanok je ni Bajanti ni bai neng tam khorang tisanai ang tau bun bagai khorang tisana mo jongo je Anupam Das ni bono ang bono yake phaji order namu songo nale bono sara jibon jel khatir namu songo ang mahai justice naita ko no kamini bumo sini kam ngo Toksa para ke bolok he boge sini nolchor Asini buku Bajanti orno bini on the spot orno bini langma bini orno sokjangmani mangpili ge belaikhene wana ma singcha obahanyo Toksa kamini sini buku Bajanti de Burma langma chomani bagai nukhungni buma bufachong tabu mokolni mukti kagyangi tongkha Thwi muktri thangya sawi totra layangi tongkha obo haike ereng bui togoi langma sachi rujangmani bagai belaikhene wana ma singcha halok ngui tongkha kamni bagai obo haike buna nangkhana nijini jagono bujago nijini jagan tabuk sokjana nangai tongkha sini buku Bajanti de Burma belaikhene wana ma singcha lukurok norok borongni bagai norok tam khorang tisanai obo haikele sini tipra sorok kema banyai kya Jajuma orang danang Dubai sih jajuma yo. Oh mayo orang dah macam bayi jajuma. Bajanti de Burma je bui togoi kasik jagai bukhnai sap jagai yakrai kokok rujagai langma chomani orno bini mang thongno bini orno sakno sokjaka kulukurok norok bobo haing jaka ereng oba kino bui togoi sikla ekdom porisi tongkho bo ekdom student ka ham tongmani ekdom khela dula thangna kereng oba haike bini tabo langma chonani mosangyakho ereng bo thwinani nangkha hanai buma buha chongbo sai tongjaka norok tinini mangpling norok bobo haing jaka nokbar news ni bisingtei norok comment ni bisingtei songhori lukurok rangchani takuktai bukuk song tinini panda asuk jorotoi yang siteng nai tongnai rongno jotona hambai khulumka